capitaine Mattard de la gendarmerie nationale. Je cherche monsieur Hubert de Montmirail. Faut tomber pile poil. Il est venu prendre le thé avec son mécano. Bonjour, monsieur. Pilote de rallye. Ça, c'est pas ce qu'il y a de plus recommandé pour la limitation de vitesse. Depuis un accident où ils ont frôlé la mort, mon cousin et son mécano sont voués au bleu et au blanc. Mais je n'ai rien contre. Vous avez eu un incendie? Oui, la télé a pété. Je Soudainement. Et je me dis aussi, il y a modérément en face dans cette maison. Le feu. J'aurais plutôt pensé Quelle grimace. de pied. C'est la boîte à Troubadour qui a causé grand feu. Vous ne connaissez pas la boîte à Troubadour? L'émission de Pascal Sevran? C'est très nostalgique. Je regarde rarement les variétés à la télé, je me cantonne à la météo. Il y a un faute. Monsieur Montmirail, monsieur Jacquard prétend que vous l'auriez drogué et séquestré dans une petite cage de petite fillette, la valu. Il m'a mis laissé morville. Il sourit en plus. Hein? Il sourit, il rêve. Ouais, il rêve. Vous connaissez monsieur Jacquard, c'est le frère de monsieur Lecomte. Ouvre fort tes yeux. C'est le criminel. Vincent, ouvre fort tes yeux. Jacquard, c'est vous. Bouh! C'est un faux souvenir. Justement, à pisser comme une barre. Et? Viens. C'est ma gueule, lui. Il pisse un peu n'importe où.